Hallelujah. Praise the Lord. Sini kaiton kakaham, mini kairokma hamsakma pai flya. Nung tomono khorang khlai tongo kaitone phaisingo hongke. Bom kakaham, monini khorang nai khnanai. Tei tam khlainai. Nanan belai keno hamzagui. Kebagui. Better and better position anin thani afanai. Hallelujah. Maya ganang phanirang thomo sangtam nok bosla koso bufano yakari thangmani bini sampoti bani ba alaida hanei saksana goshu ya preshamani phiaba sampoti paikha sasarara angkha samung sudos bini langmau kerikha haina hai tamni ya preshepika muni phanangai tongsiwana o afa ni phasingwa ang ya preshasiwana te muni ngi simpan tongi sin hani sebo ya prisya mani khorang khlai phai mani phiaba expectation muni ingna ni se hai ka ba aba hai hini sebo ya prisya mani phiaba yang babule pusak se kaham tamung kha ingya aba mung sapano muito bo khlailia te bono bo khnarlia te musa kutugma kutugui bo hai ka ba lasimung borlia kebagui hamzagui agini slai pano better position no se ya farsiu kaham no se ya farsiu obong kachini kaito nang ya presimi sewi nadi nini kacham bebak tomaro delete khlai katal bai bo bahke kuplong khlai nadi nang se khorang khlai o babu ang nini nokhongo ang ya presio nini musung tikhe nangano kebagui katal khlai kaham khlai nangano nasidi anu nang se ya prishana bagi tiada tomo nang ready hingkangke ya prishawi phayu hongke nang kisi sa sini wan sung mongi mano khatung mong kaiton thaniwo nini khatung mani slai kabang no kaiton nini thanu ya pharirna amen so khasran di khatong tokbi ya prishimi shawi naidi kaiton no bahka hamzak afro nang saiman nai kaiton hamzak mana ambag elamba saw test simi khlai naidi just test simi khlai naidi afro senang thokmani saiman nai kaitor busuke kothoke naikon amen kasrang di khatong thokti ya prisya di kaitoro khorang khlai di kaitoro nini bagi alaida katal kuplong kaitoro nono ya phana bagi boredi amen